tayo. Ay, bali-bali nakasulat di ba, balbali? Nakasulat di.